Ари раԥхьатәи ҳаиқәшәароуп 2025 шықәса рзы. Аԥсшьара мшқәа шырацәазгьы, иалаҳкааз ахҭысқәа ыҟоуп, иҳамоуп ҳазлацәажәаша. Бзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Аполитика, ашәарҭадара, аекономика, агәабзиара, аналитика, аиҿцәажәарақәа, аспорттәи, акультуратә жәабжьқәа иҳарзааҭгылоит аинтерес зҵоу, азҿлымҳара змоу атемақәа. Ҳапрограммаҿы: амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Аполитикатә кризис иҭышәынтәалама, мамзаргьы аамҭала аҽарҭынчу? Аексперт Беслан Ҳагба игәаанагара. Наӡаӡа абзиара зҳәала рҳәеит акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Таисиа Аланиаԥҳа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Витали Қәарсантиа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ҳҭыжьымҭаҿы. Шәҳазҿлымҳаз. Хҩык ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵит Аҟәа иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны. Афымца лашаразы аҭагылазаашьа макьана иуадаҩуп, алашара арцәара аамҭа иацырҵеит. Ажьырныҳәамза 1 инаркны Аԥсны атауарқәа раагаразы аҳазалхратә баџь иҿыцу ақәҵақәа шьақәырӷәӷәоуп. Аҳәынҭқарратә алхратә комиссиаҿы атәыла ахадарахьы ԥшьҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп. Абарҭ егьырҭ иалаҳкааз ажәабжьқәеи ишәыдаагало амчыбжь ахҳәааҿы. Хҩык атәылауаа ҭахеит Аҟәа иҟалаз аиҿахысра иахҟьаны. 38, 36 шықәса изхыҵуаз аишьцәа Нарсоуи Ешсоуи Жьиаа, 43 шықәса зхыҵуаз Лашарыла Кәыҵниа. Асабша ажьырныҳәа 11 рзы акаҳуажәырҭа «Бисквит» аҿы аиҿахысра ҟалеит. Хҩык атәыла ауааԥсыра ахәрақәа рыманы ареспубликатә хәышәтәырҭахь инаган. Аҳақьымцәа ацхыраара рырҭеит, аха бџьармцала ироуз ахәрақәа ӷәӷәан, рыԥсы еиқәдырхартә алшара ыҟамызт. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы амчратә усбарҭақәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Аԥсны апрокуратура ахада ашьаус хацнаркит, ашьра ҟазҵаз ҳәа гәҩарас ирымоу Аслан Дочиа даанкылоуп, иҭырҵаауеит аимак зхылҿиааз. Ҳазҭалаз ашықәс азы Аԥсны иахьаҵанакуа анхарҭа ҭыԥқәа рҿы абылрақәа хԥа ҟалеит, амцаркрақәа ԥшьба. Урҭ зхылҿиаауа амзызқәа еиԥшӡам, афымца лашарала аус зуа амыругақәа, афымца цәаҳәақәа рхаҭа, амца аиқәҵараан машәырла абылтәы ахархәара уҳәа. Абылра еснагь ашәарҭара зцу хҭысуп, анхарҭатә ҩнқәа рҿы амцаркрақәа ирхылҿиаауа амашәырқәа еиуеиԥшым, зегьы иреицәоу аԥсыҭбарақәа аныҟалоуп. Амза 5 рзы хәҩык ахәыҷқәа ҭахеит Гал араион Папанархәа ақыҭан инхоз Ҷолариа рыҩнаҟны иҟалаз амцаркра иахҟьаны. Хәҩык аиҳәшьцәа гәакьацәа, зегьы иреиҵбыз 8 лхыҵуан, аиҳабы 8 шықәса. Ажәабжь хлымӡаах атәыла ауааԥсыра гәалсра дула ирыдыркылеит. Иҟалеит ихаан иҟамлацыз, са схаан исмаҳацызт уи аҩыза ахҭыс. Аҳәара ду ҳамоуп, ауаҩы дасу ҳауаажәлар зегьы рхаҵкы сцаат, ари ааигәа иҟалаз арыцҳара зегьы ираҳазоуп, ауаҩы аҩны аҩныҵҟа зхы иазырхәо, ԥечкамца, уаџьаҟәма, амца аҭаҵараан, амца ирлас иацыҵәҟьо амаҭәашьарқәа, бензин еиҳарак ауаҩы ихы еимырхәараз аҩныҵҟа, иара ааигәагьы наимгараз зынӡа игылазаап даҽаџьара адәахьы. Аҟәа Цәыббра 30 амҩан игылоу аҩнеихагыла аҟны ауаҭах амца акит ажьырныҳәамза 11 рзы. Ахҭыс азы адырра ҟалеит асааҭ 1 азы 10 минуҭк шагыз. Амцакра дырцәон амцарцәаратә гәыԥқәа ԥшьба ҳәа аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Аӡәгьы ааха имоуӡеит. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны афымцамч ахәԥса шьҭыхуп Аԥсны аиҳабыра уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара инақәыршәаны. Афымца цәаҳәақәа хԥа абзазаратә усқәа рзы зхы иазырхәо ауааԥсыра иршәалоит 2 мааҭки 20 капеии. Фазак зхы иазырхәо иршәоит мааҭки 70 капеии. Икоммерциатәым агәабзиарахьчареи аҵарадырреи русхк аҿы аус зуа 2 мааҭки 20 капеии, аиуристтә хаҿқәеи ахатә усгылаҩцәеи 3 мааҭки 20 капеии. Аҳәынҭқарра абиуџьеттә усбарҭақәа, убасгьы ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла атәылахьчара аминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи робиектқәа 3 мааҭки 20 капеии иршәалароуп. Афымца лашарала иныҟәо ақалақьтә транспорт аобиектқәа мааҭки 30 капеии. Иара убас ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны иԥсахуп Аԥсныҟа Урыстәылантә иаарго аалыҵқәа ирхыршәаауа аҳазалхратә шәахтәқәа. Бжьаратәла уаанӡа иҟаз ахәԥса шьҭыхуп 2-3 процент рҟынӡа. Уи азы ақәҵара рыдыркылахьан иҳаҩсыз ашықәс лаҵарамза 31 рзы Урыстәылеи Евразиатәи Аидгылеи аҳазалхратә усқәа рзы азакәанԥҵара аҳәаақәҵаразы апрограмма инақәыршәаны. Аԥсны ари аҩыза ахыдҵа агахьан 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылеи рыстратегиатә еиҩызара аиқәшаҳаҭра инамаданы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Ажьырныҳәамза 10 инаркны аҳәынҭқарратә алхратә комиссиаҿы атәыла ахадарахьы ԥшьҩык акандидатцәа ашәҟәы иҭагалоуп: Бадра Зураб-иԥа Гәынба, Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба, Олег Мсас-иԥа Барцыц, Роберт Иван-иԥа Аршба. Уажәшьҭа дара официалла азин рымоуп агитациа амҩаԥгаразы. Урҭ аҩра инамаданы алхрақәа мҩаԥысуанаҵы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡоз Бадра Гәынба ԥсшьара дцеит. Инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡоз Валери Бганба. Жәабран азы иазгәаҭоуп атәыла ахада иалхрақәа. Ишьақәгылаз аҩныҵҟатәи аполитикатә кризис акәмызҭгьы, ишазгәаҭаз еиԥш, урҭ мҩаԥгахон хәажәкырамзазы. Ашәҟәы иҭагалоуп ԥшьҩык акандидатцәа. Аамҭа зынӡа имаҷны иаанхоит. Аԥҵарамзазы иҟалаз ахҭысқәа рышьҭахь аполитикатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалама? Ауаажәлар азыхиоума аҳәынҭқарра ахада иалхра? Насгьы иара алхратә процесс шԥамҩаԥысуеи? Ҳиҿцәажәоит аполитолог Беслан Ҳагба. Ари раԥхьатәи ҳаиқәшәароуп сынтәазыҳәан, еиҭах ҳазлацәажәо аполитикоуп. Аполитикатә кризис иаангылама, мамзаргьы аамҭала аҽырҭынчу? Ишықәышәымбо, иҳаналацәажәо абаригьы кризис анаҳҳәа, ари иаацәырҵны, нас иқәҵны ицо акы акәӡам. Избан акәзар, убасҟак иҵауланы Аԥсны иаанахәеит акризис, иаҳараӡак абри ҽырдыгалан излагаз аполитиктә кризис, иара иаанахәеит ауаажәларратә кризисгьы. Ари илассы-лассы абас иаарманшәаланы ҳзалҵӡом. Избан акәзар, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп иҵегьы аицлабра, иуҳәар ҟалоит иара аполитикатә қәԥара, алхрақәа. Убарҭ ирыбзоураны абарҭ ҳаԥхьаҟа ишьҭоу иаҳԥеиԥшу азгәаҭан иуҳәозар, макьана аполитикатә кризис аҭыԥ амаӡам. Избан акәзар, убасҟак еидысларақәа аанахәеит аполитикатә гәыԥқәа иҟоу, убасҟак зны-зынла еинышәара рымаӡам, иахькылнаго ҳаздырӡом. Убри иахҟьаны иаҳҳәар ҟалоит, иҵауланы иҟоуп иахьа аполитикатә кризис ҳәа. Ара даҽа факторгьы азгәаҭара аҭахуп. Иарбану? Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа. Иара убрагьы ицәырҵит акризис, иӷәӷәаӡаны. Рхымҩаԥгашьала Урыстәыла аиҳабыра иаҳдырбоит абарҭ иҟалақәаз ахҭысқәа шыргәамԥхаз даараӡа. Рцәажәашьақәа, рықәгылашьақәа, нас абарҭ иаҳҭахрақәа, иқәҳаргылаз азҵаарақәа шақәҿырҭыз. Абри мызкы иҳамамзар, афымца алшара, абарҭ иҳарҭақәаз асоциалтә бзазара аганахьала ацхыраара иаанаргалақәаз иаҳдырбоит, шәхы бзианы иԥышәымгалар, иҵегьы акризис иҵауланы иҟалоит ҳаизыҟазаашьаҿы. Шәыхәаԥш, абарҭ азҵаарақәа ицәырҵны иҟоу ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа иамырмахыр ҟалоит. Избан акәзар, иҟоу аполитикатә ԥсҭазаараҿы ҷыдарақәак амоуп иӷәӷәаӡаны ҳаԥхьаҟа аҿиара иаԥырхагахо Аԥсны. Иахьӡуп иара, урысшәала иуҳәозаргьы иара, аԥсышәала аиҭагара даараӡа иуадаҩуп, аклантә система. Гәыԥ-гәыԥла убасҟак аиҿагылара рымоуп, аидыслара рымоуп, изакәызаалак иҟоу мыруга рхы иадырхәоит амч рыҽҳнеиразы ҳәа. Иаҭаххозар, ижәырҵоит рыжәлар, рмилаҭ, нас адырҩаҽны иқәгыланы ирҳәоит ҳарҭ ҳаидгылароуп ҳәа. Шәыхәаԥш, ас еиԥш иҟоу аполитикцәа џьара-џьара узхәыцыр, рыгәра агарагьы уадаҩуп, аиаша ҳҳәап, иазыразума Аԥсны аҿиара аганахьала? Рыгәра банӡаҳгари? Шәыхәаԥш, абас ицәырҵуа азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Имаҷны акәзаргьы, игәра анумга аполитик, ҳараӡәгьы аҳәынҭқарратә усзуҩ ҳәа иҟоу, иаанаго убриоуп, дрыдрымгалар ҟалоит амилаҭ, ажәлар. Нас иахькылнаго ҳаздырӡом. Шәыхәаԥш, абас азҵаарақәа ирацәаӡаны иқәгылоу ыҟоуп алхрақәа ааиаанӡа. Ишԥамҩаԥысуеи иара апроцессқәагьы? Ҳакәша-мыкәша иара иҟоу ахҭысқәа ҳбоит, закәытә рыцҳарақәа иҟоу ҳбоит. Арҭ рызегьы абарҭ ргәаҽанызаара иҵегьы иарӷәӷәоит аԥсуа жәлар. Иҳахкылнаго ҳаздырӡом ҳәа. Насгьы џьара ишәасҳәоит, ҳара ҳполитика дуӡӡас Аԥсны иамоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьоуп. Убри имҩаԥысыр, иаҳҳәап, далхар Аԥсны Ахада, даҽазнык ицәырҵуама аполитикцәа Урыстәылантәи абас еиԥш ахылаԥшра азҭо? Шәыхәаԥш, дара ирызнагатәуп ҳпроблемақәа, ираҳәатәуп ҳазқәшәаз рызегьы ҳара Урыстәыла ҳшазыразу. Абарҭ инраҳҳәалак ирыдыркылома, иара ирыдыркылома ҳа ҳполитикцәа? Шәыхәаԥш, абас еиԥш иҟоуп даараӡа ирацәаны азҵаарақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоу. Иуҳәар ҟалома уажәы абри иҟалаз аполитикатә процессқәа хәыҷык ахьшәашәара ҳаизыҟазаашьақәа ирыбжьанаҵеит ҳәа? Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа акризис ииуит. Иарагьы шәасҳәоит, уи зыбзоуроу, иуҳәар ҟалоит, абри ахыцқәа иҭазкуа дызбзоуроу ҳара ҳауп. Ибзиаӡаны ҳхы мҩаԥаҳгозгьы, ибзиаӡаны иаанаго арбан, ҳаиқәшәаны, милаҭ проект рыдыркылатәы Урыстәыла иақәҿырҭратәы, абри ҳасоциалтә економикатә еизҳараҿы, абри 10 шықәсак ҳа иаҳзыҟамҵаӡеит, абри ҳазхарҵеижьҭеи 2008 шықәса инаркны. Шәыхәаԥш, законк аарышьҭуеит, иаҳҳәап, изакәызаалак закон, уи аинвестпрограмма ацрықәӡам, изакәызаалак, ишәҭахума атәыла уаҩԥсара. Абарҭ иҟоу рызегьы иҳадҳкылаӡом, ҳақәӡбоит, ҳара ҳхьыԥшым ҳәынҭқарроуп ҳәа абас ахьӡ аҭаны. Шәыхәаԥш, ас иаанаго убриоуп, ара ирацәаӡаны аполитикцәа даҽа зҵаарак ықәдыргылароуп. Иарбану ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу абарҭ ҳаизыҟазаашьаҿы? Избан акәзар, дарагьы шәасҳәоит, изаҳӡарызеи, ҳполитикатә ҭоурых аҿы Урыстәыла ада инарҭбааны ҳара ҳашьҭызхуа, ҳазхәазу тәылак ҟаларагьы ыҟаӡам. Аԥсҭазаарақәа убас имҩаԥысуеит апроцессқәа ҳакәша-мыкәша. Аԥсны аганахьала изхьаԥшраны иҟаӡам. Џьоук ҳажьоит ҳәа иалагозар, ргәра шәымган. Избан акәзар, убас иҟоуп иахьа аԥсҭазаара. Шәахәаԥши, аполитикатә процесс, адунеи аиҿкаара убас еиԥш иҟоуп, абарҭ аиҿагыларақәа иҟаз, Урыстәыла, Украина, Урыстәыла иҿагыланы иақәԥара имҩаԥырго, убрагьы имаҷны акәзар, џьара ҳадҳәалап ҳарҭ аԥсуаагьы. Иаанаго убри ауп, ҳарҭ Урыстәыла аганахьала даҽакала ицқьаны бӷьыц абас иҩтәуп. Ҳаԥхьаҟа ҳшазыразу акы ибахаз иӷәӷәаӡаны аинтеграциахь аисра аҭахуп. Изакәызаалак, ишәҭахузаалак ишәкы, ишәҭахума ашәарҭадара, ишәҭахума асоциалтә економикатә еизҳара, ишәҭахума иара агәабзиарахьчара, ишәҭахума иара аҵара аганахьала. Абри ҟамлар, ҳара Аԥсны аҿиара аганахьала даараӡа ауадаҩрақәа ҳрықәшәоит. Шәахәаԥш, абас еиԥш ҳаҟазаауеит абжахьы ҳшыҟоу еиԥш. Ҳдәықәлар ҳазцом, ҳаангылар ҳаздәықәлом. Абас еиԥш иҟоу акризис ҳҭашәаны ҳауп иахьа Аԥсны. Аха убри зыӡбахә шәҳәаз зегьы ишԥаҟаҵатәу ҳара ҳмилаҭтә интересқәагьы хьчаны, ҳаизыҟазаашьақәагьы аҿиара роуа? Иҟаҵатәу убри аганахьала? Убри иақәӡбаны џьоукы-џьоукы ирҳәо, абри Аԥсны аполитикцәа, абри Урыстәыла имҩаԥырго аполитика ҳгәаԥхаӡом, ҳара ҳсуверенитет, убри ҳараӡәгьы ибзианы иргәаԥханы иалацәажәоит, ҳсуверенитет ԥырхагоуп ҳәа, зҵаарак ануҭалакгьы, изакәызаалак ҷыдарак Аԥсны асуверенитет амоу ҳәа ажәакгьы рызҳәаӡом. Шәахәаԥши, иаанаго шәасҳәап, ари анаҳҳәа, абра ҳаԥсуа амилаҭ интерес анаҳҳәо, ҳарҭ аполитикцәа залаҳхуа убри азыноуп. Инеины амҩақәа аанкыло, абри ахаан иҟоу игәыдланы ашәқәа ԥырҽуа, аԥенџьырқәа ԥырҽра азы акәӡам. Изалхуа Урыстәыла иҟоу аполитикцәеи дареи еицәажәаны, ринтересқәа еиқәшәаны Аԥсны аларҵәара. Убри азыноуп изалху аполитикагьы, изаҳҭаху убри азыноуп. Шәахәаԥши, ҳара дзаҳҭаху Аԥсны Ахадагьы убри азыноуп. Есқьынагьы аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа Аԥсны Урыстәыла акәӡам, иахьабалак ицәырҵуеит апроблемақәа. Иахьабалак, ари иауџьашьо, иҵегь иҵарны, иҳаракны ицәырҵуеит. Ишԥарӡбо? Акабинетқәа ирыдтәаланы еицәажәаны. Шәахәаԥш, абас еиԥш иӡбатәуп, убас еиԥш акультура шьҭыхтәуп, аицәажәаратә культура. Аха иҟоу шәасҳәап, ара даҽакалагьы ахцәажәара ҳҭахуп Аԥсны имҩаԥысуа апроцессқәа. Ара убри аҿиара аганахь акәӡам џьоукы-џьоукы аполитикцәа рхы иҭоу. Рхы иҭоу инеины акабинетқәа рҿы инатәаны, нас рхынтә интересқәа амҩаԥгара. Избан акәзар, азҵаарақәа ҳаргылар ҟалоит, абасҟаара 10 шықәсала ацхыраара ҳарҭоит, аҿиара аганахьала аполитик ибзиаӡаны ақәҿиара змоу аӡәы иӡбахә зҳәаӡом. Ақәԥара, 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 амч азын. Уи еилкаауп, периодк ыҟоуп ақәԥара анаҭаху, аха нас иааныжьтәуп рызегьы, аҿиара аганахь, аизҳара аганахьала апроблемақәа иқәгылоу азҵарны, абарҭ рызегьы аӡбара аҭахуп. Ишыҟоу шәасҳәап, ара даҽакгьы азгәаҭатәуп Урыстәыла анаҳҳәо. Раԥхьа аҿҳәара иҳамоу нҵәеит. Абри усоуп ишыҟоу, аурыстә культура, аполитикатә культура иамоуп ачҳара. Уи зегьы иазгәарҭоит. Иҟан сара аамҭак саргьы ихасҵаӡомызт, аха уажә аҵыхәтәан ихасҵо салагеит. Абарҭ рхы шымҩаԥырго Украина аганахьала, Қырҭтәыла, Ермантәыла, иара Аԥсны аганахьала. Аха ишыҟоу шәымбои, ара ҿҳәарак зегьы ирымоуп. Убри аԥышәара аҭахӡам иақәнагаӡамкәа, избан акәзар, аԥышәара ахьтәы ҳкылсыр, абарҭ изқәышәкуаз амилаҭқәа ҳрықәшәоит. Убри ҟамларазын, иарагьы шәасҳәахуеит, Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа азын иҿыцны, абри ҳаидгыларатәы аполитика мҩаԥаҳгаратәы Аԥсны ирзеиӷьхаразын имҩаԥгатәуп аполитика, убри азын ицәырҵуп аҳәынҭқарратә усзуҩцәагьы, дара аполитикцәагьы. Алхрақәа рҟынӡа зынӡа аамҭа маҷны иаанхеит, ара уажә иаҳҳәақәоз зегьы ҿыц иҟало аҳәынҭқарра ахада убри ӡбатәны иоуа азҵаарақәа роуп раԥхьаӡа иргыланы. Аха иара аполитика, алхратә процесс атәы ҳалацәажәозар, шәгәы ишԥаанаго, иҭышәынтәаланы имҩаԥысуама? Убри иҭынчны имҩаԥысырц азыҳәан ажәлар иҟарҵар акәуи, насгьы дара абри акандидатцәа рхы шԥамҩаԥыргар акәу? Абри ишәҳәаз ажәа, ажәлар ирыӡбоит, ажәлар абарҭ ҳарзыӡырҩроуп, ишыҟоу шәасҳәап, абри аполитик философцәа шьҭа иӡбхьеит, ажәлар ианакәызаалак акымзарак рыӡбӡом. Убри азыноуп изалырхуа абас еиԥш изаԥшьыргаз аинститут алхрақәа. Ишыҟоу шәасҳәап, абри имҩаԥысуеит иҷыдоу операциа захьӡу Украина аганахьала. Урыстәыла аиҳабы Владимир Путин дразҵаама аурыс жәлар? Убри иазҳауа иалагеит аҳәап афатәқәа рыхә. Иазҳауа иалагеит иара абарҭ иҟоу рызегьы, ирҭахқәоу рызегьы аҳәап убас апроцессқәа имҩаԥысуа дразҵаауама Владимир Путин ажәлар? Ишыҟоу шәасҳәап, убас иҟамлаӡацт, иара техникала иузымҩаԥгаӡом ажәлар зегьы рыӡбуа. Иара есқьынагьы ажәлар абарҭ рықәгыларақәа иаҳбоит Аԥсны ирӡбо зегьы иашаӡам. Убри азыноуп ҳарҭ иарагьы шәасҳәахуеит изыҟоу аинститут апрезидент иалхра. Убри азыноуп изыҟоу адепутатцәа, убас иалхуеит ҳарҭ, аҭакԥхықәра рымоуп, рыжәлар изырзуп, иаҭахны абарҭ иаҳԥхьаӡо Аԥсны азын аполитика мҩаԥыргылоит ҳәа. Арҭ иҟоу агәымхара рхымҩаԥгашьа ыҟоумкәа, убас еиԥш иаҳԥхьаӡоит, убас иҟалароуп ҳаҿырԥшыганы. Шәахәаԥши, абри адемократиатә процесс ҳа ҳазлагаз алахәмарра даараӡа аԥырхага анаҭоит аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы. Ииашаҵәҟьаны, иҵабыргны, иаартны адемократиа адунеи аҿы џьаргьы иҟамлаӡацт. Алахәмаррагьы аҭахӡам. Ара аҭыԥ амазароуп азин, азакәан. Убри аганахьала ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Ажәлар иалырхзар апрезидент, ҭакԥхықәрала дазнеиуазароуп иусура. Апарламент аҿы иҟоу адепутатцәа, уи амацара ракәӡам, дара аполитикцәа зхы зыԥхьаӡо. абарҭ апартиақәа есқьынагьы иаԥшьырго, зыжәлар еижәызҵо, ишәҭахызар, сара сгәаанагара шәасҳәоит, сара дполитикуп ҳәа сазыԥхьаӡаӡом. Иара ишәҭахызар, аԥсҭазаараҿы, аполитика аԥсҭазаараҿы дыҟамзароуп еиӷьасшьо. Убас агәаанагарақәа саҳауеит, аконституциатә реформақәа мҩаԥганы, анаҩс акәын алхрақәа анымҩаԥгатәыз ҳәа. Шәара убри шәақәшаҳаҭума, шәышԥахәаԥшуеи ареформақәа? Уи сақәшаҳаҭӡам, иаркьаҿны ишәасҳәоит. Ишәықәшәасҳәап, аконституциа ари хәмаргәа-шәҟәӡам. Унеины асахьаркыратә литература аахәаны, ашәҟәыҭирҭаҿы иаахәаны инықәҵаны наҟ инкоужьуа. Аконституциа ари закон хадоуп. Актәи, аҩбатәи убри иахҟьаны, убас иалацәажәоит, абри иахҟьаны акризис ҟалазшәа. Ишәасҳәоит, аконституциа иҳамоу даараӡа ибзианы еиҿкааны, ибзианы ииуп. Агха змам аконституциа адунеи аҿы ауааԥсыра аӡәгьы имиӡацт. Изакәызаалак адунеи аҿы иҿаны иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Уи акәӡам изхароу. Ԥсахрақәак аҭатәзар аконституциа, уи убас еиԥш имҩаԥгатәуп. Иҭынчны азинҵааҩцәа ирыдыркылароуп, аполитологцәа роума, дара аполитикацәа иҟоу роума, ирыдыркылароуп ауаажәлар иаԥхьаразын, ирыдыркыларазын, имҩаԥыргароуп аицәажәарақәа, игьежьуа астол ҳәа изышьҭоу, аимак-аиҿак еицәароуп аудиториақәа рҿы. Нас ауп ҭынчла абарҭ иҟалҵаз агәаанагақәа еидкыланы ԥсахрақәак аҭатәуп, амилаҭ ирыдыркылатәы. Аха уи ирццакӡам азҵаара, абри апроцесс. Џьарагьы шәасҳәоит, абри ҳара ҳазҭашәаз акризис аконституциа акәӡам изхароу. Уи акы. Иалацәажәо убас рҳәоит, аконституциа реформа аҭатәуп, ҳабеисуа. Аполитиктә система ԥсахтәуп, ҳаисроуп рҳәеит, абри президент иҳамоу ихаданы иҟоу, имцхәны ҳада ишырҳәо еиԥш. Амчра акәымкәа, апарламент система. Ишәасҳәарц сҭахуп сара иааркьаҿӡаны, апарламент система ҳа ҳзеисӡом, убра ҩ-факторк аԥсуаа иҳамаӡам. Актәи афактор иарбану? Апарламент система ахьыҟоу, иҿианы иҳаракӡаны аҭыԥ амоуп апартиатә система. Уи традициала 10 шықәсала, зны-зынла шәышықәсала ишьақәгылароуп. Ҳара ҳакәӡам, Урыстәылагьы ирзаԥымҵаӡеит абас еиԥш ыҟоуп, 80-тәи ашықәси 120 шықәсази иамоуӡеит дара рҿы. Убра апартиақәа ицәырӡуаз, ицәырыргаз иахьа аус руӡом. Убри аганахьала ҳАԥсны абри зегьы ирҳәоит, 20 партиа ыҟоу сыздыруам шаҟа, 40, арҭ партиаӡам. Иазааигәаны иара абри аклассикатә форма змоу партиа Аԥсны иҟаӡам. Уи акы, ҩбахаз, Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазшьа даара аиҿагыларатә форма амоуп. Иахьа иҭынчнышәа иаҳбоит, аха ҳаԥхьа ҳаԥеиԥшу ҳаздырӡом. Ас еиԥш ианыҟалагьы, апарламент система аҷыдарақәа амоуп, аиқәԥара ҩнуҵҟала, амилаҭ ҩнуҵҟала аиқәԥара, ҵыхәаԥҵәарада. Убас ирыхьит Ермантәыла, ирыман апрезидент система, иаҟәыҵны 2018 шықәсазы иисит апарламент системахь, нас иаацәырҵит аибашьра Ермантәылеи Азербаиџьани, рмилаҭ рзеидымкылаӡеит, иҟәыбас 44 мшыла инаганы илықәырҵеит. Убас иҟалоит апроблемақәа, даҽа, ишәҭахума даҽа ҿырԥштәык? Азербаиџьан. Уа иӷәӷәаӡаны апрезидент система ыҟоуп. Иӷәӷәаӡаны иакәӡам, автократтә система ҳәа иашьҭоуп. Иаанаго убриоуп. Убри иахьа убас ирыԥхьаӡоит Азербаиџьан, зегь реиҳа постсовет ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу, зегь реиҳа иҿианы иҟоу ҳәынҭқарроуп ҳәа. Аибашьраҿгьы аиааира ргеит. Шәахәаԥш, абас еиҿырԥшны, уа уазнеиуазароуп абри ҳазлацәажәақәо рызегь ареформа аганахьала. Сара бсазҵаауазар, Аԥсны дыҟазароуп иӷәӷәаӡоу апрезидент. Баша-маша акәым, абри символҵас акәым, иӷәӷәаӡоу апрезидент. Аҳаҭыр змоу, ахьӡ змоу, избан акәзар, убас еиԥш аҭоурых ыҟоуп иахьа ҳполитикатә ҭоурых. Алахәмарра џьарагьы аҭахӡам, ишәасҳәап, адемократиатә процессқәа. Избан акәзар, уи ҳахькылнаго ҳаздырӡом. Ааигәа иҭархаз Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа иҭыԥ хада иаҵанакуаз Ӷәада, Кәтол, Џьгьарда, Лашькьындар, Лабра ақыҭақәа рынхацәа еизеит. Иақәыӡбеит иҟалаз ахҭыс, иргәаладыршәеит инысымҩа, аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәара, анхацәа рзы иҟаиҵоз ацхыраара уҳәа. Азҵаара хадас излацәажәоз, ашьра иҟалаз аусҭҵаара ахьынӡанеихьоу, ишымҩаԥысуа аилкаара акәын. Аиԥылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Ауаҩы агәамбзиара аниоулак, мамзаргьы аҩны рыцҳарак данақәшәалак, мамзаргьы аԥсабара хҭынҟьа ӷәӷәак ақыҭаҿы, араион аҿы ианыҟалалак, ацхыраара рызҭоз лахьынҵа лаша змаз ҵеин. Исҳәогь сақәымшәозар ҟалап, исцәыуадаҩуп ажәа мацәхә шәаршьра. Кәтол ақыҭа ари аԥсуа енциклопедиа дуӡӡа иагәылоу ақыҭоуп. Иҟан ус, иахьагьы убас иҟоуп, уаҵәгьы убас ишыҟало агәра згоит абра ажәлар саншәылаԥшуа. Аҿар рааӡара ҳаракы напыла уаҩԥсҵас ианаҭаху азыҳәан. Ари аокруг аҿ исҳәар сҭахуп, ара Кәтолаа ҳхала ҳакәӡам, ара Џьгьарда ақыҭа, Лашькьындар ақыҭа, Ӷәада ақыҭа, Лабра, жәларык агәрагара зырҭаз, ҳҵеицәа хазынақәа ируаӡәкын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас аус азызуаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, аполитикаҿы акыр аџьабаа збахьаз Нугзар Ашәба, Аԥсны афырхаҵа Аполлон Гәыргәлиа, иара убас Баҭал Тапаӷәуа, абарҭ реиԥш иҟаз аҵеицәа инарымадан, сыжәлар рымаҵ зундаз ҳәа ажәлар агәрагара ирҭан апарламент ахь инеира. Лиаҟа ҳәа иаҳҳәоит ҳара Вахтанг Гәаланӡиа, ибзиаӡаны ижәдыруеит. Аԥсуаа иԥсҭазаараҿы ирҳәоит, абла иабо ахы иаԥсоуп ҳәа. Уара, ииашаҵәҟьаны аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьзар ҟалап ҳаԥсҭазаараҿ. Иахьа ҳабла иабо уаҵәы агәра ҳзымго аҟынӡа ҳнеиуа ҳалагеит. Ари ажәлар реизааигәара аҭахуп, ажәлар реидгылара аҭахуп, ажәлар рыбжьагара аҭахуп. Араҟа ижәбо, ишәаҳауа, ари ауаҩы дзырӡыӡо, игәыҭшьаагоу ԥсҭазаароуп. Нас уаҵәы аҵеира ҳҳәынҭқарра ныҟәызгаран иҟоу аҿар ирзынҳажьуеи? Иацы иҟалаз амашәыр бзиаӡаны ижәбеит, ижәдыруеит, ишәаҳаит, хҩык ҳҵеицәа, ԥшьҭаацәарак ара ахҵәара, ауадаҩра, алахьынҵа бааԥс иҭагылеит. Ауаҩԥсы дахьаҟазаалакгьы ихымҩаԥгара, ихымҩаԥгашьа, иаԥсуара, иуаҩра, инамыс еиҳау акагьы ыҟаӡам. Аӡәгьы игәы иалымсааит. Згәы иалсуа гәалсрак ҟалозар, сара исымзааит, шәаԥхьа аҭамзаара шьҭасҵоит идуӡӡан. Хәыҷык иаԥсам амала ҳахнаԥаауа ҳалагазар ҟалап. Зымҩа икәыхьхьоу убрахь ҳхы кыдаҳҵеит, уи ииашаӡам. Ҳажәлар хьаԥшроуп, ҳажәлар рыбжьы дыргароуп. Абар мызқәак нхеит алхрақәа, апрезидент далаҳхәеит ҳәа. Уара апарламент аҿы аҵеи далаҳхәазар, уаҵәы даҳшьуазар? Уаҵәы апрезидент далаҳхәазар, уи ҳиеихсуазар? Уаҵәы ашьҭахь ҳҵеи хазына, ихазына ус акы наган дҳаргылар, уи ҳаиԥырхагахозар, нас лахьынҵас иаҳԥеиԥшуи? Ари рыцҳароуп, ари трагедиоуп, ҳара Кәтолаа ҳамацара ҳзыҳәан акәӡам. Лиаҟа насыԥ шкәакәа, иҵегь иҟаиҵарын заҟа рацәааз иԥсҭазаараҿ. Изакәытә ҩнаҭоу, изакәытә ҵеицәои иазынижьыз. Ари рыцҳароуп, ари гәаларшәароуп, ҳара ҳхааны наунагӡа даҳхашҭран ҳаҟаӡам. Сара абраҟа еиҭах иаҵсшьыр сҭахуп, нцәахәыс ҳазхәаԥшуа иахьа абыргцәа рхы еилакоуп. Хәыҷык маҷк, уи сара ҳәара азин сымаӡам, урҭ рҿаԥхьа аминуаҭра шьҭасҵоит. Маҷк иаадырԥшуазар ҟалап. Аӷьармацаҳәа ауаҩы иаҳәара аҭахуп. Иахьа уажәраанӡагь сыздырам уи иалдыршахьазар ҟалап. Иахьа Агәаланӡиақәа жәларык Аԥсны иамадоу аҿы инеины ацәажәара ҟалахьоума? Амашәыр зымпыҵҟьаз Харазиаа Жәлантәыла рҭааны рыҿцәажәара ҟалахьоума? Иара лахәыла ихоу Кан Кәарҷиа уа Акәарҷиақәа рҿы инеины иҟалахьоума? Мап ҳәа сыздырам, са исмаҳац, иҟалахьазар, абыргцәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, аха иарбан усзаалакгьы иахьа иахәҭаны ианумариаша уаҵәы иҳацәцоит, нас ҳарԥхашьоит, иахьакәым ахь ҳкылнагоит. Иҟамлааит, абри ажәа мыцхә шәасыршьыр сҭахым. Сара агәра згоит, Кәтол аҭоурых, ари аокруг аҭоурых иалахәу ақыҭақәа зегьы, иара убас Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы насыԥ шкәакәала иахәҭоу, ииашоу аԥсҭазаараҿ адгылара шыҟало. Наӡаӡа абзиараз ҳәа ларҳәеит акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аԥсабара аҟәша анапхгаҩы Таисиа Аланиа. Аҵарауаҩ амузеи аҿы аус луан 50 шықәса иреиҳаны. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы абиологиа-географиатә факультет даналга ашьҭахь, 1972 шықәса рзы амузеи аҿы аусура далагеит анаука аусзуҩ еиҵбыс. Иҭылҵаауан ахәшә ҵиаақәеи урҭ жәлар рмедицинаҿы рхархәареи. Уи адагьы аҵара-ааӡаратә усгьы лнапы алакын. Аҟәатәи аҿар рыҩнаҿы ахәыҷтәы екологиатә атуристтә лагер напхгара азылуан. Дравторуп 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Гәык-ԥсыкала зус бзиа избоз, ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, аԥсабара иазааигәаз, згәы ҭбааз, зажәа раӡаз, абас лзырҳәон Таисиа Гьаргь-иԥҳа дыздыруаз зегьы. Иара убас иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, аполитикатә партиа «Амцахара» аполитсовет алахәыла Витали Акаки-иԥа Корсантиа. Аԥсны аветеранцәа рхеилак «Амцахара» аиҿкаара аԥшьызгаз дыруаӡәкын, акыр шықәса инеиԥынкылан аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны абылтәы аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Абас ишьақәгылан ари амчыбжь, аха аныҳәамшқәа макьана ихыркәшам, иаарласны ҳаԥылоит аԥсуаа ҳзы акрызҵазкуа аныҳәа, ажьырныҳәа. Алԥха шәымазааит иахәаԥшуа зегьы. Абзиараз.